Xov xwm tau tshaj tawm rau hnub no yav lig no hais tias Donald Trump tau npaj siab lawm hais tias yuav mus pab teb chaws Phab Mab thiab pab Thaib teb, vim ob lub teb chaws no tau puas tsuaj loj los ntawm phees dis vaim los sis yog av qeeg na. Nyob rau cov xov xwm mas muaj tej tshooj mas qhauj hais tias Phab Mab qeeg txog 7.4 xwb, tiam sis muaj tej tshooj mas nws ho qhauj hais tias Phab Mab qeeg txog 8.2 diam, nws hais li ntawd. Ho nyob rau Thaib no mas yog 7.7. Qhov tu siab tshaj kuj yog ua rau neeg tuag coob lawv twb tseem txheeb tsis tau. Cov raug mob mas ntshe txog txhiab txhiab leej rov qab rau saud lawm xwb, twb tsis tau muab xam Thaib na, xam Phab Mab xwb twb yog 700 tawm leej rov qab rau saud lawm. Donald Trump npaj siab hais tias yuav xa team thiab yuav nrhiav nkauj pab mam thiab nrhiav kev noj kev haus los yog tshuaj tej tuaj mus pab rau lub teb chaws Thaib tib yam nkaus. Tiam sis mas coob tus kuj ho muab xav hais tias Donald Trump nyuam qhuav muab cov neeg ua hauj lwm hlawv tas lawm, muab rho tag na, nyob rau hauv koom haum phab thab nas thiab uas nim no uas pab tib neeg lab vam pas thej no ces USAID na, no ces Donald Trump twb muab hlawv thiab muab rho tag lawm es tsis paub hais tias yog lawv yuav pab no yuav pab li cas. Raws li nyob rau hauv kab xuas tam pas thej Amelikas no mas lawv kuj hais tias lawv tseem muaj cov tib neeg uas muaj peev xwm thiab lawv yeej tseem muaj team txaus yuav pab ntawd na. Es npaj saib seb hnub puav no los yog tag kis no kis ne, Donald Trump qhab nab mus pab Thaib li cas thiab mus pab Phab Mab tau li cas na. Vim rau qhov hais tias tsis ntev ntawd no ces nkawd nim no uas tsis ntev ntawd no ces nkawd ob lub teb chaws no twb nyob rau nim no uas ib lub ces nyob rau kab liab, ho ib lub no ces nyob rau ntawm 15 lub teb chaws uas Donald Trump tseem yuav muab txiav kev lag kev luam thiab nce se rau yom. Tam sim no no ces Trump ho tuaj mus pab thiab no ces qhov no yog qhov confuse, nws ua ib qho vun vais thiab xav xum maj maj li thab hais no yom. Es npaj saib rau tag kis na, saib Donald Trump mus pab lawv li cas. Ua tsaug ntau mam li tshaj los nej paub ntxiv.